Epharvet tovar kaheno anta arleng kethe atum checharchedet. Diphu Manja kacheleng atovar mate Diphu Town Committee keparlo Ward number 10 adung ningkan ningkan pardet aphi anta epharvet atovar kaheno anta arleng kethe kachekrong atum kaselamledet mate ketheklongle kachekrongdet ajok rat atum kedam kevang aphan kacheleng kesung nang. Ahok langdam pulote bangso tovar epharvet kaheno lake patumi pini penle kaheno kali. Ningkan phli pho ta soselo. Bonta KAAC along arpu kedo atum kopi koson kematha damlone la epharvet atovar kaheno anta selam ponpedetsi bangso tovar along kacheleng arat atum kasiksak abang thetan anpinlo pusi cheroktok arat atum pen jongpon. Lasi bangso atovar lake konatne rong arlo atovar kali. Bangso atovar lake isi Diphu Manja kacheleng atovar pu pina. Lapen laso atovar along arnisi angbong pen hum suri hum pharo sose amotor si kaike kacheleng atovar pu pina. Lapen la hum pharo hum suri sose amotor kacheleng angbong pen KAAC kachari atum setame chehelatdun atum dolo. Bonta labangso atovar epharvet kaheno anta chechar ponpedetsi kaselamji aphan kematha pon avedet ason nangmandetlo. Lasi cheroktok arat atum pen kejong pon ateng ke la epharvet atovar kaheno chot ke selamdet asonte mesenji. Athe lake isi tovar pi pina lapen la ephar atovar kaheno dak ajok laso angdenlo pulotangte motor thepo bus kevang ahut asonson ke pupu kedam kevang atum kachepekji aphan kasiksak dokok titi pusi jongpon. Bangso epharvet atovar kaheno anta selamle pen mathadam pulote Karbi Anglong arlo ko-ansi kachingthur amo keledam ma puke mathadam meme alamlo. News report, KTV News.